Nā, ko te ei paruru ipu tūpuna tētahi o ngā tā moko tuku iho a ngā iwi o Hawaiki Tumu Te Warowaro e kitea nei i ngā kakī me ngā uma o ngā wāhine o aua moutere. I kōrero a Regan Paranihi ki tēnei tohunga tā o Rarotonga i tēnei te wiki whakatairanga i te reo Māori o Hawaiki Tumu Te Warowaro i konei, i Hawaiki tautau nei. Koinei te whakarākeitanga o te mana o te wahine Kuki Airani. This is a celebration of of Vaine Kuki Airani. He whakapapa ari e manahua mai ai ngā pūrākau o ngā whakareanga. A lot of it is about acknowledging our mothers, our daughters, our granddaughters, ourselves, the processes we go through as women. So for us we can see another vaine with it and understand quite a lot of her journey before even exchanging words. I te wā i hokia e Kara ki tōna ūkaipō o Rarotonga e 17 tau ki muri, i pūare ai ngā tatau ki te ao toi ki a ia, ā, i taua wā hoki, mokorea katoatia ngā mahi tā tatau. 17, 18 years ago, there was very little amount of people that were wearing them. Um, My uncle when he got there 30 years ago he was one of the only ones. I tīmata a Kara i tāna ake hīkoitanga kia aruaru i te toi eiparūrū i ngā tau kua hori, ā, he āhuatanga kua whakarauora e ia me tōna anō whānau, ā, e whakarauora hoki ana ia i waenganui i te hapori Kuki Airani. There was conversations happening with my my older sisters who were wanting to identify um, with the Cook Island side visually for people to know because uh, our mother is Pākehā and so they are very fair. Hei tāna, ko ngā mahi e mahi nei e ia i ēnei rā, he ara hei para mā ngā whakareanga e pihi ake ana. The biggest reward is our young vaine starting to I, I hear them, kids, you know, seven, eight years old, talking about um, they don't want to get anything over here because they're saving this space for when they get an paruru. These conversations are happening with our babies and it's just going to be completely normal for them. Ka herea tonutia e Kara i ana wānanga rapa noa i te motu kia whakarauora, kia poipoi, kia whakaata mai hoki i te hapori Kuki Airani me ngā āhuatanga tāmoko, tātatau o tua ukiuki. Regan Paranihi, Te Karere.